Y awo, Cadochi Kock, cu deporte. Te ainda Mayweather Jr. no a firma pa bringa cu Manny Pacquiao dia 2 di mei. Pacquiao a bay di acuerdo pa bringa pa 60-40 pa derecho di pay-per-view, tambe cual ta e glove cu lo wordo usa y pa e filipino no ta problema pa haci drug test. Awe Pacquiao cu ta na Merca a manda bisa Mayweather cu falta solamente 11 dia pa januari termina, cu ta e deadline. Y kico ta pasando cu Mayweather? Y Estrella Basketball ta conta cu hopi mucha cu kier siña hunga basketball. E categoria di mini di Estrella ta conta cu hopi mucha y ta planeando pa hunga cu dos ekipo den categoria mini tambe. Ta conta cu hopi dama. Y aki. E intencion ta cu nos tambe participa cu dos team aki. Nos tambe cu dos mini. Ja, no, nos tin un farm system cu nan cu ta kere bay funciona si nos keda mantene asina aki, kiermen nos tin mas hungado cu nan abou di division mas abou y ora cu nos por scoge final, ora nos bay mas pa otro division cu ta pasarela cadet. Y e intencion tambe ta pa nos participa cu un team di mucha muhe. Ta mucha muhe mix entre mini cu pibe, pero ora cu nos bay cu otro team, nos ta pidi pa nan pa cu hungado mas young tambe. So, si mira, toch tin basta mucha muhe cu interes for di chikito aki pa basketball. No, corecto. Nos a cuminsa diamars pa train pa mucha muhe no so tambe. Anto, nan tin opcion dialuna cu diaranson tambe pa hunto cu mucha homber nan. Mini ta permiti pa hunga mix, pero nos tambe ta forma un team completo, anto ora mi a splica caba, nos tambe hunga cu team nobo, cu e team di mucha muhe. Y mira cu tin Nilo ta yuda, vooral den esnan chikito cu so, den otro categoria nan tin mas hende ta yuda bo? Corecto, nos tin mini cu piwi, nos tin cuater coach, ta Luigi, Nilo cu Kenny. Anto pa pasarela ta Kenny, mi persona y Robert Faro. Kiermen, nos tin hende cu por duna training y ora un cay afo, otro por vul in, kiermen no, ningun training no por cancela pa ta bon pa via di cu no tin coach. No por tin mas cu tin menos. No, sigur no, sigur no. Si. Y mi bisa categoria nan Estrella un den categoria nan cu lo bay cuminsa na luna di februari. Bon, te aki nos kier participa cu dos team di mini y opcion pa di tres tambe cu ta di mucha muhe, un di pasarela, un di cadet. Si mi yega na suficiente hungado, nos ta hunga cu junior tambe. Ayera nos tabatin reunion cu miembro di bond. Anto, awor papia cu e posibilidad cu por hunga cu dos hungado di un division bay pa otro. Cu lo ta un, mi ta kere lo ta bon, pasobra aña pasa mi mes tin problema cu door di falta di hungado. Bo ta net 7 of 6, un cay un foul out of bira malo, bo tin un problema ora y no ta agradabel pa wak un wega asina ey, so facilmente otro team ta pasa riba bo, anto wega agradabel pa wak, men si bin cu e sistema, mi ta kere e por funciona. Bon, ban spera cu tur cos cana bon. So, mañan nos tin e presidente nobo di Aruba Basketball Bond den nos noticiero y ta splica algun detaye nan cu ta importante pa club nan sa pakico tardansa cu e campeonato mes, no? Cu ta bay cuminsa despues di Carnaval.